Tardi, nu sta ben kumesa un un apresentason pa manhan. Ka nhos skese ma manhan nu ten Drake na live pa ben fala sobri se karera muzikal, modi ki desdi kandu el kumesa, projetu ki el ten stadu ta faze. Antis disu, N kre si nha broda Nix e pode entraba em life pa nu pa nu faze kumentáriu sobri life di manhã modi ki ta ser, sa ntende? Nix, pode entra la pa nu kumesa ta ta fala un bokadinhu oji. N sa spera pu entra pa nu pa nu pa nu kumesa. Anwe si Nix ta entra nha boda Nix pa nu da abertura oji. Pasa del Nix. Aceita la. Ya. Entra, entra. Entra para não fazer um comentário lá. Sei. Quanto isso, lá, bro. Kel nos hip hop. Spera nha brother Nix entra. Pa nu arma papia. Un bokadinhu sobri rap, tanbe sobri nos konvidadu ki manhan ta sta li on fire. Nu kumesa ku el, yo. Amigo, amigo, mi, nada mi nka tene. Amigo, amigo, Jack, nada mi nka tene. Então manhã nu tem kel Jack li direto na live pi ben rabenta, yo. You know? Também tem tem pessoal ta faze muito. pa pobreza. Manhã nu tem Jack li na casa. Amigo, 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 Jack. Sangue. Ali na loja, ali na frente. Yeah, what's up, my nigga? Yo, what's up, yo? Nunca estou ouviu? Você está ouvindo? Ah, ok. Que ele é só experimenta de novo o programa que tem. Tenta fala com a boi. Kel é kes tema di Djuek, pouco konxedu, ma granda son, eh, lansa serka di 11 mes atras, ki txoma Pui Jogo na bu Pui na Jogo Bu Intelijensia, ke ta fala di sobri violências ki ta kontise na bairro, ki muita e abuso policial, inda nos raça negro, dja pa, dja nu ten quase um século na Portugal, nada ka muda, diskriminason kontinua, principalmente ken ki mora na bairro sabe di kuzas ki nu ta pasa, às vezes kel li ta leba pa vida inteira, você entende? Bu ta sai di bairro, bu pode muda di país, mas kel kuza ta ficou sempre. Modo marca tão forte, Djuek naquela música ele ta tenta relata aquela, você entende? Nu tem que pôr na jogo inteligência, você entende? Então, eu tenho estado a fazer uns videoclipes, uns músicas, mano, fora de série. Apenas que pessoas que têm estado a acompanhar o teu, que estão hoje a ser novas músicas que se traz com que é comercial, uma música sentimental, música que tem, que as músicas que é eterno, você entende? Que as música plástico, como muitos artistas estão a fazer. Pronto, apesar de não ter respeito a tudo, pessoas que estão a fazer música, mas tem música que está a fazer diferença. Acho que sabe grande som, nos acompanha, então amanhã nos que pode perder live com o Djuek. Esse vem trazer temas mesmo, toma, respira fundo. Para quem que sabe, Djuek ele é produtor, só que ele assina como produtor Otávio. Você entende? Otávio Varela. É minha família, mas pronto. One love, Djuek. Amanhã não sei para não rebenta, Djuek. Não fica com mais um som de Djuek. Respira fundo. Yeah, yeah, yeah. Fundo. Bai, respira fundu. Wa my nigga, rap ganda tema. Bai, sim, bai, você vai, respira fundo. A parte do vai, ainda que fim do mundo. Vai, respira fundo. Ali na loja tá trabalha uma ponta. Uau, my nigga. Você vai, respira fundo. A parte do vai, ainda que fim do mundo. Yeah. Nós vai no canal Black. Fez nove músicas a tocar, tá fazendo videoclipe. Ele para mim, ele é o produtor de track. Essa maior vinho Porto, mais bem, mais bom. A nigga Drake, o Alexandre com música mais antigo, chama Obi Kuza que em tempo flow. Ué, my nigga. Tá bom. Quem que sabe também, Jack também além de rap, esta mistura também com ragamuffin. Falando nisso, é que na, na, anos 90, e tudo quem que está fazendo rap tive influência de ragamuffin. E não só como nosso Cabo Verdeano, e nos Estados Unidos também, está a fazer essa mistura rap com raga. Então, Jack dá continuidade a aquela. Então, a estrutura da música ali. fla bo. Gosi N ta ben obi un múzika ki txoma Ke ki tu kê. Dipôs ki el lansa kel múzika Ami Mi Mi Nada Mi Ka Tene na 1996, dôs anu dipôs el ben lansa un múzika ki el ta fla Ami Djué Ki Kuazi Tudu Dja N Tene, ki é Ke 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 Ke. Ke kontinuidadi kel son foi se últimu álbum ofisial ke ke ben lansa na 98, dipôs el lansa un séries di single, lansa un single ki txoma txoma Dona Celina, ma kela ka mutu diferenti, ma gajo ten stadu ta faze mutu sena i i Djack ten mati son gravadu ki nunka ningen obi, mi dja N bai se kaza el mostra-m álbum mas álbum fetu el ka lansa. Apesar di últimus tempu el ten stadu más ativu ta lansa videoclip, ta lansa single. Então pronto, ta continua kel música ke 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 voltando a 98. Yo, one love pa nha brother Capeta, na spera ma sta tudo dreto ku el, també grande, grande rap, també brother ki revoluciona rap na 2010 mais ou menos, 2007, 2010, 2012, e não só Capeta foi muito importante na na, na, na nova geração que rap, aquele rap dirt de rua. Espera uma Capeta mete na volta. Capeta, one love para boa, mano. Love, one love. Shout out pa nha nigga Capeta Costa lá, uá. Já já nu ta ben papia, nu ta ben faze un projeto. One love, my nigga. Kaba ku som da grande contributo pa rap, Dweck, nha brother. Manhã nu ten ali, ta spera ki tudu ta kore dretu. Excelente. Nu ta fika ku isso que chama discriminação, só traz confusão. Porque tem 28 anos que passa, mas continua a realidade na bairro. E Portugal continua igual. Só muda personagem. Muitos cabo-verdianos que estão na Cabo Verde que têm noção modo que cabo-verdiano passa por polícia em Portugal. Rapaz é mau. Isso é mau, ah? Basta você preto, mas dentro do bairro, você chega essa tua. Então, ponto. Ele é só crescimento. Que não dá amanhã para ninguém que esqueça, mas a partir de 6 horas, tem track na live, ele fala sobre sua carreira, também com tudo ano que está ativo, tanto, pode sempre fica ativo. Todo no trabalho, mas pronto. Então, olha, futuro humano, lá, cada hello. Right. What do you want? Okay. Mano, não fica preto, não. Não, mano.